Mirkhanq doeni jawr-eu haqni aqkaq maernmr juq-or, iqnan aqdui maernmr gha mawr-eu barnaef aryaq heu-aq, aqdui haqni aqkaq-eu dawqdaq dawqyaer dawqmawq dawq-oer-anr nae khar ghaenya-eu lof-aer mrdov shardov taq-eu garkawv ma. Gar heu hmq-aq, aqdui naqbui mirkhanq dawrnya mircoer-anr jawr-eu zaqmiq, zaqmiq miqshuir nae mirkhanq doeni jawr-eu haqni aqkaq tsawrmawq tsawrkhav boermawq pirma deuq-anr irkeuv larkeuv-awr mawrdzoer-awr nae-euq khar ghaenya-eu lof-aer mrdov shardov taq-eu garkawv mae. Khoergar nae naq gaq-euq taef-aer maqngeur. Myavmawr nyani, myavmawr nae-euq aqdui haqni aqkaq-eu garkawv, yawqha-euq garkawv yawqha bisiq nya de laer barnaef mrdov-awr nae iqnan aqdui maernmr gha mawr-eu ma. Maernmr juq-or, aqdui tsawrmawq tsawrkhav-euq dawqdaq dawqyaer dawqmawq dawq-oer jawrduq jawrzar bagar-eu lof-aer, aqdui nae tawqka lef-eu khawfni, aqdui nae zmqka lef-euq garkawv heu aqcuiv nav bagar-eu taef-a. Teumirnae, yawqha-euq nuima lafkhoer maqtmq-eu, yawqha-euq nuima lafkhoer aqcuiv nav maqtsaq-eu parjav-euq khawfni, hawdzeur-awr nae tsaq-eu tsanr-eu gar yurgeuf-awr nae hawgeuf taef-a. Heulof-aer durni, iqnan mrdov shardov taq-euq garkawv-anr hawmawr-awr nae, aqkar naqyaf navnuiv heunav maqtser muiq-eu, heunav maqtser duq-eu garkawv jir aqdui maernmr mrdov shardov nyalar taef-a. Teumirnae, iqnan mrdov shardov naeqlaf-eu haqni zaqmiq, zaqmiq miqshuir-anr jir yawqhuiq ma. Heulof-aer durni, mirkhanq doeni jawr-eu haqni aqkaq-eu tsawrmawq tsawrkhav, aqyuif aqtsu, mrzaq sharzaq deuq yawqghaq navluf-anr jir guiqlanq huiq ma. Poeqpiq jmrma kharnae-euq nuisar bikeuv ma. Uq hawr-eu mirtsaq yawkaq-anr boeqboeq luvluv dawqtawvluf, mirtsaq khoertav arhmr jar lof-aer, aqyawf yawf dovlar-awr, aqyawf yawf bui-ir ngaq jeq. Garhu baqnar-aq, uqduq laftav paw uq maqjav-aq, aqkuir lafov paw mirtsaq maqjav-aq jeq. Uq hawr mirtsaq boeqboeq luvluv saqlanq jav ghaq, tsawrhaq aqdui-aer dovlar-euq laer, aqnyiq aqkaq-eu aqpoeq aqda tiqtsuif sar-aer tiqtsuif iqnan keuvni uvka lef-euq nga. Uq hawr-eu mirtsaq yawkaq-anr jaqlaer laer saq taef-aer, povlanq povpar povlanq povpar-aer povnar-aq, juqkhoeq pov pyeuf-awr, Khoeq-aq, povlan povlav, povlan povlav-aer pov nar-aq, ircuf pov pyeuf nga jer. Khoertaf nar, lawrbaq baqma maqhaw mawrcoerni pyeuflar-awr, hawngae tiqjeq-iq maqmawr, narhaq ngae tiqjeq-iq maqgaq lar-a jer. Yawdaef daefzaq tiqjeq-iq maqjawr-eu paq nga heu beu laer noeq-awr, Awr, ngaqshaq shaqma hawqloerni huiq-eu tiqmawr jawr ngaq jer. Aqyawf armyav tanrkhof yufbya-euq laer jir maqsiq. 100 khof-anr yufnoeq tiqpov povpar-awr, khoermawr-aq, mir-eu ngaqshuir aqma laer kur-euq mae jer. Khoernar, tiqnan keuvlar-awr, myavnuiv byaelar. Marlaf paw-euq aqdanr danrzaq mqpaw tiqlav lav ngae-aq, laftav jav-eu juqkhoeq ghawqmyani lavghawq. Teugar-aq, mawrmir jawrduq janrtaq. Carlaf paw-euq aqdanr danrzaq tiqlav lav ngae-aq, lawrbaq baqma-euq ircuf ghawqmyani lavsuf ka-awr, khoergar-aq, mirsanr jawrduq janrtaq-a jer. Ngaqshuir aqma-euq lanrtsuif khoertav ngaq ghawv tiq ghawv boeqpan davlaf ngae, aqguir bya laer zaq nyiq ghaq puqdov lef-awr, aqyawf nyaf nmr mq khoertav bala hawr-eu nanrma geufler ngaq jer. Danrter-euq ngaq ghawv ghawvma tiq ghawv boeqdir laf aqguir bya laer zaq nyiq ghaq par puqdov laf-awr, khoer nyiq ghaq nar-aq, mqma hawr-eu mirma laer kur-awr, aqnyaf nmr lafcaf caf-awr nae mawrmir jawrduq-anr yawdav lef-aq jer. Khoernar-aq, dartsuif-anr nae zaq oeq ghaq par bawdov lef-awr, khoer oeq ghaq luf lafcaf caf lef-awr nae mq khoertav yawdav lef. Teu oeq ghaq-aq, buidov, lavgav, guikhanq, nyakhanq, oeqtser oeqbawq sanr-eu mawrmir pyeufler ngaq jer. Dawqmiq ghanrcae tiq ghaq par jawr ngaq siq jer. Aqyawf-aq, miqcawr tsawrma laer kur-euq nga. Aqyawf tiq ghaq taef-aer aqjeq mirnae bijawr naeqlaf laer nuima khaerluf nga. caer hmq khoertav zawqdav lef jir-euq mirnae, aqyawf-euq nuima-anr coeq. Aqyawf-aq, ghaqkhav duidui-eu tiq ghaq nga. Aqyawf aqma-euq darcuiq khoertav jawr-awr nae ghaqshar-awr, aqyawf aqma nawqmiq-anr mawqnaeq-eu mirnae, aqyawf-euq aqma maqjan taeqcoer ni pyeuflar. Khoernar, aqyawf hawmawr khoertav marboe harboe gar jaqlaer laersaq dov nya-a. Paerkhanq tiqbif bif ngae-aq, lawrbaq lawrma uqcif mqtav lawcaw zifdav-a. Lawrma, yawqghaq-aer laqkhaq caer caer jawr-awq. Nawr ngaq-anr yawqjawr nav-awq. Teulof-aer maqbi caer gha. Mirtsaq deuq hawr-aq, smq bymr bymr nae nyiq bymr-aq, ngaq-eu le. Yawr tiqbymr nga nar, nawr ngaq-anr maqbi. Aqyawf heugar jawr nae yamawr mawr narmaer narbanq-anr nae laersaq pyawqdov ngae, arbawr bawrma bawtaeq. Haqlo lo ganq keuvni bawrpav jir ngaq jir. Ngaq shuir aqma mawr nae ngaq uv tiqsiq kaqdov ngaq. Uicuiv lawrgawv cawcaw-aer bu-awr, mirsanr aqma jawrduq-anr gar anr ir-aq jer. Khoergar-aq, aryaer poq, arjir manr, hmqsar mirsar. Ngaqshaq ngaq uv khoersiq boeqpan-awr, maqshir maernmr daefdov lar hawr nae, aqma maqshir daef, maqshir shirdi daef, shirdi teuqleu daef, teuqleu duqmir daef, duqmir lovjav daef, lovjav javmr daef, javmr uqma daef. Mqdaef mirdaef hawr-eu uirlanq-eu jeq heugar nae dovlar-aq jer. Khoernar-aq, aqyawfmaf-euq jawrduq jawryar aqgar muiq nga laer shar caw-ir ngaq-a. Aqyuif tiqma-or, gardeuv ir ngae, lavsar lavsar, ngaqdeuq jawrduq harkar shaq maqjav pu ni ma de. Saqkar gursuq gursuq ni ma de paw. Nawr de. Lawrbaq-euq uircuf pardawr hawngae, byawqgavni maqkuir-eu mirnae, maqpar jawr mawf nga. Sanqkhav uircuf tiqpov pardawr hawngae, yawcoer mirnae maqpar jawr mawf nga jer. Or, lawrbaq ircuf-aq yawbyawq lar nya jeq-or. Maqkuir maqkuir. Nawr aqni irpawq, irpawq irkar ngaq irpawq lawrma ircuf deur ma de. Aqnyir, aqnyir ciqma-aer ngaqdeuq lawrma jawr teu ma teugar uicuiv kuir de, ngaqdeuq jawrduq nya sar de. Lawrbaq maqma-euq uicuiv dawrhaw ngae tiqjawr-aq, aqdeuq kuir-awr jawr mawf-eu mirnae, lawrbaq maqma-anr jawr-anr ir nga. Mqjanr jabi aqlanq, mirjanr davlaq aqghanr, aqnyaf maernmr-aq, mqtav mawrmir mqma-euq zaq nga jer. Aqha nyaf, mir-ov ngaqshuir aqma naeq-aer zaqsiq tsawrganr jawr ir nga-a. Khanqsaer tiqnan, lafsiq tsawrganr jawrjir laf-eu keuvlar. Aqcawq hawngae-aq, aqmuiq muiq gar dur. Aerkhawf ni-aq, aqnyaf maernmr zaqsiq tsawrganr jawr duidui. Mir-ov ngaqshuir aqma laftav mawrmir jawrduq-anr hawdav lef ngae, jaqmuiq jawrsar, lafov mirsanr jawrduq-anr hawghae ngae, mqsar mirsar, ghanrcae taq-anr hawngae-aq, zanrtsuini tiqjeq-iq maqjav. Nuima shaqler-awr, uqma-anr gur-awr, naeqtsawr tsawrkhaeq jawrgar, birzaq aqnmr jawrduq mqtaev mirtaev bi taev-ir. Mqma maeqlar tiqkhaeq kawf-awr nae, aqlanq aqghanr kurkhof. Aqlanq aqghanr-or, aqpoeq moer-eu ngaqsmr aqma, lafov mirsanr aqma jawrduq haw khawf mqsar mirsar, yawkaq-anr tiqjeq maqjav mirnae nuima maqsar nya jer. Nawnyaf maernmr ir hawr tsawr jawrduq mqtaev mirtaev taev-ir. Jawqjir jawqghaq-anr khaer nae, baqma lawrdanq-anr ir-awr, aqnawq smq khoer biflaf ir-awr, Aqnawq heu smq khoer nae mirma janr-ir. Aqlanq-anr bifnaeq-awr nae, mirjanr bijanr-ir. Lawrnyoer heu smr siq nae uqtaev taev-ir. Lawrnyoer smr siq aqghanr-anr bafnaeq-awr, mqjanr bijanr-ir. Aqlawq, aqzuiq guv daq-ar laf. Aqnawq sanqkhoer bifnaeq-aer nae mirtsaq of nya nae bijawr duq nga. Mirtsaq doerbaf-anr nae ghaqnaq maqnaq puq mae, mirjawr jawr duidui nga. Tawq-eu keuq mirtsaq maqjawr dawqcawr. Aqawr-aq, lornymr sawrsiq bar nae ghaqnaq maqnaq puq mae, awqtaev tae duidui nga. Tov khawf, mq maqjanr zif coer, mir maqjanr zif coer, aqlanq aqghanr mqmaq-anr par narhaq ler. Hawqtsaev heu tanr nae mirtsaq taev-ir. Hawqnyawq heu tanr nae lovnyoer-anr daeqmyanq-ir. Mqma aqlanq-anr hawqnyawq tiqtanr bifnaeq-awr, aqghanr-anr hawqtsaev tiqtanr bifnaeq-awr, mqjanr mirjanr bijanr par-ir. Aqlanq aqghanr hawqnyawq hawr-eu hawqtsaev khoer safdzaf tanqjur-awr nae, mqtaev mirtaev taev par-ir. Tov khawf, mq maqjanr zif coer, mir maqjanr zif coer, Nymq-mr tiqjawr-aq, aqyawfnyaf maernmr mir-or ngaqshuir aqma caw-ir ngaq jer. Aqpoeq mir-or ngaqshuir aqma dawq ngaeqlar-a. Aqlawq aq-awr, nawq nyiq maernmr noeqtaq shaq. Aqpoeq pur shuir geuf paw cu luf-a. Pur shuir nyoer hawr zeur dawq-aer-awr taev le. Aqpoeq dawrtae oeqluiv khoer zif nae turtaeq. Hawtaf paw nawr nyoer shir-eu, aerlawq tsaq nyiq tsur nae le-awq. Awq jawrjawr pyeuflar nga. Miqjawr jawr dovlar nga. Aqlanq aqghanr aqshanq tiq ghaq jawr-eu nuima yawdoer-a. Aqlanq hawr-eu aqghanr bae tiqpov lavsaef ma laer noeqluf-aq jer. Aqlir, aqlanq aqghanr nawqcoer shir ngaq laer kur gaq-ir. Aqlanq, aqghanr, nawqcoer shir ngaq jer, yawkawr laer jer de. Aqcoer shir-awq, maqpar ghae nya ngar, mr nya mr nya mr nga. Aqlanq aqghanr noeq-eu, aqcu shir-aq aqkar sheuqpar nya. Mq maqtaev dov maqpyaeq jeq, mir maqdzanr dov maqpyaeq nya. Aqcu shir ngaq laer aer-awq maqghov lar-eu-aq, nymrpov-aq aqma shir ngaq laer aer nga. Aqlir-eq, nymrpov-aq aqlanq-anr aqghanr bae aqma shir ngaq laer tsafgaq-ir le. maqshir nga. Mqmaq taedov maqpyaeq jeq, mir maqdzanr dov maqpyaeq nya. Teumirnae, aqyawfnyaf maernmr ngoer mur-aer mqtaev mirtaev taev-aq jer. Aqlanq-awr aqpoeq aer-eu lawcawq nae, purshuir nymr nae khoerzeur dawr nae oeqmawr taedov-aer nae, mirwuq ngaqsur aqma-euq danrtae uiqluiv uiqkoer-aq, dawqshuir nae dartuv turtaeq-ir nga. Turtaeq-aer nae aqtaq pawq, purshuir nymr gui laer, ciqbui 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 nae nyawr nymr sheu-ar nae, eurlawq tsaqnymq mawr-eu shaqnyir mirtsaq peuq, shaqyoeq-aq khaqlo lurgawq peuq, aqyuif-eu urkhaq lawrbaq lawrzaq lawqmaq laer peuq, bawma mawr-aq uima lawryawq peuq, aqyuif-eu nyavnuiv mawr-aq mqtav aqguir arsiq peuq le. Aqyuif shaqmuiq doer-aq, aqpiq Miqyaer nae yurtaq-ar nae aqsar sheuq yuq jar yuq-eu aryuif taq nga. Aqawr nuima khawcae nyoeq, ngaq deuq-aq aqkhav jabi-anr lawqnya nae maqbaw, maqanr-awr nae nyoeq-ar nae, miqtaer pawq-aq, ngaq naqkuiqma naqpuiq mae, mirtsaeq tsaeq, ngeur nar nae tsaeq saq-a. Aqyuif shaqguir-aq, anqdzuiq peuqler caf nga. Aqyuif myavbir-aq, anqyaer khaeqsawv ceuqkhaq peuq-a. Aqlawq-aq, yawqha laqkhaq awq nya nae baw-ar nae nyoeq-ar nae, ciqnyiq yur kaq, aq-anr khoertav kawrdzaeq nae nyoeq nga. Aqyuif ciqnyiq yur-ar nae nyoeqlar-aq, khar poer sawr tawq dae-euq heu-aq, taeqtaeq tsar tsar nae nymq kav baf-ar nae lar tsar lar tsar mae khar tsaq ka dir. Tawq-eu keuq ma ka dir-awr-a. Aqyuif nae ka diq laf-eu mirtsaq doer-aq, daer-anr peuq. Aqyuif nae maqaer ka diq-eu nymqtsaeq daq-ar doer-aq, nyiq-awr gawqjawq jawq ma peuq. Aqma shir ngaq laer aer-awq mawf-eu lar. Yawdzanr paq ngaq-euq arnymr pov-aq, aqda shir ngaq laer ya aer nga. Aqdir gar sher. Nymr pov-aq, aqda shir ngaq aer nae. Aqlawq! Aqgeu! Nawqda shir nga! Yawkawr kawr-eu nar! Tiqzir aqda tiq ghaq, mq maqdzanr dov tiqkhaeq naq, mir maqdzanr dov tiqkhaeq pyaeq-awr nae, maqghofler nar-aq, maqpar geuf nya ngar-a. lof keuvler ngae-aq, aqcu khawf maqshir, aqda aqma khawf yawmuiq paq-aer jawr nga. Mqtaev mirtaev taev-eu taeq nga laer ghof-ir ngaq jer. Garma tiqkaev ghof keuvler ngae, mqcif ciflar-awr nae aqyawf aqkhoq irkanr tiqmir yafler ngaq. Mqcif saerghanr keuvlar ngae-aq, aqyawf aqshanq aqlanq hawr-eu aqghanr-anr aqjox-aer lavsaef taq nga laer sharnoeq. Aqlanq hawr-eu aqghanr-euq aqdanr ngawqkaef naeq ngaq jer. Aqkawr yur-aq, mirtsaq aqlanq hawr yaciv tiq mawr daeqser yabi daq nga haeq aqkawr laeqhmq nae le. Aqlanq hawr-eu aqghanr-euq aqdanr lavkhaeq taq-euq gar gar mawr-aq. Aqhoer naqbawr saer-ar nyanq-anr aqghanr aqdanr aqsawr nae lavkhaeq maqsiq nga le. Haer, aer gar aer taq aqsawr nae jar maqsiq nga taq. Naeq aqdanr hawq dzerdzeur naeq paq nga nar heu. Aqjeq-a khawr. Jeqmr-anr laeq jeqmr-anr khof byaqsaq nae laeqhmq naeq ma. Parkawr ma jaqyaq miq-eu kar nov narma ghanrlar nar byaqsaq guir kar mir maqov-ir nya. Yawmyaq myaq jaq yawkawr kawr yaq of-ir-a. Iqjeq maqngeur aqkhof nae yawmuiq muir laef myaq nae aqlawq lawr of-ir-awq. Aqjaq jaq yawqha nar tiqkawv taq. Khoernar-aq, aqlanq hawr-eu aqghanr hawqdzaq daev hawr nae ghofler luf gar nartsar kavlar nae byaqshanq guirka-awr, aqdanr gakhaeq-aq jer. Mq maqjanr dov lafyaq smr taq jav yaq, irbi yufkhoeq yufgar bimr. Yayoeq karkar janr-ir. Khaqnyiq uqjir tsaertsaer janr-ir. Mir maqjanr dov paqyaq smr taf jav yaq, jabi-aq laer garma yufduq bigeuv. Tanqdiq arlanq aqter, beuleu aqghanr tersar, aqkar aqjeq gardzaq dovlar khawf tanqdiq beuleu diq-awr naqgaq ka. Dzaqlaer-aq aqlanq-anr ngoer ter, uqyaer-aq aqghanr myavbir. Tiqpaw ga-ir tiqpaw dawq kurtaq yaq. Aqlanq aqghanr shir-aq, mqjanr janr taq yaq, mirjanr janr dov yaq. Jabi aqlanq shir-aq, paeqzar maqbyov. Aqyawf paeqzar nymr keuvni khaqlo khoertav nawqdanr yaq. Aqkhof gaq durni-awr, zeuq-aq nanrma geufler. Arbeur-aq bala geufler. Yaerbae yaersheuq, nawr-aq, yanrsanrkhof-anr ganq-eu mawrmir geuf-ir. Mirsar-aq, jaqlaer-anr ganq-eu mawrmir geuf-ir. Aqyawf, ngar bala bi geuf-aer nae uqcif ba garma maqcan peuq nya. Teunar ngar nanrma geufler-awr ngar bala geufler ma. Ngar nanrma parbi geuf-eu ni aqkar burzaq nuirdeuq ngaq-anr hawlar gar ngar shafdawr nae. Aqkar hawlar ghaq mirnae aqghawv nae jawr nae. Hae, jawr-a ma irshuir-aq. Teumirnae nymq-mr tsawrhaqzaq nanrma-anr hawngae nanr kuir kuir lar-a jer. Mawqyoer-or, nawr ghaq aqjeq khawf nya-eu mirnae, tsawr-euq gardzaq dawqtawvluf-anr ganq-eu mawrmir geuf-ir. Mawrmir aqjeq laer taev taq ngaq laer haw-ir. Mq dawq ngaeqlar. Ngar paerkhanq lafdiq maqjav mirnae shafdawr nya. Uirbi juq hoeq nawq-euq lafcawr bigeuf. Mir dawq ngaeqlar. Ngar paerkhanq maqya shafdawr. Sanqsov jav ghaq nawq-euq paerkhanq bigeuf. Mawq-oer aqyawf nae yurtaq-euq tsaqnyoq tsaqhmq saeqka hawr nae sanqsawr jav ghaq bidaef lar-aq jer. Aqjox par ghae-aq, awr, ircuf maqjav mir nga. Mawq-oer kav nae oeqloe oeqcoer Ngabae ngabawq-anr beu hawr nae ircuf ghawqmyani dovle-aq. Puqdaef daef-eu daqghawq smq jir, nanqdaef iqcuif smq luv, puqdaef shirsav smq bawr, nanqdaef tsuifganq smr kanq, narkhan-aq, sanqsawr jav ghaq byanni daefdav lar-aq jer. Or, yadaef dir lar nya. Mqmaq zaqpuq daef daef-eu khaqzuiq daeflar, nanqdaef daef-eu-aq, khaqdzer daeflar. Tsawrbaw tsawr maqpyeuf lawr nga, yaeqma sarma bifnaeq yabi ka-ir ma. Yaeqma sarma-or, aqma nae tsawrbaw-aq tsawryoeq maqngeur lawr nga. Nawr mirtsaq-anr ir-awr ka-ir. Aqnyir-or, aqgeu doer duipaq nga nyir-or. Ca paq-anr. Laer laer nyir. Dawq-anr mir-aq. Yaerma sarma uirpaq nmr baf-anr nae kaiq, oerbae maeqkhaeq-ar kartaq nga. Kharkar kar laf ciqmanr nae tsawrkaq-ar nae, ciqnuiv uircuf tserjawr kuqsaeq. Oernar nyir-a, daeflar taef-a lar. Arcawv maqcawv lar ngaq siq mawr lor. Awr, ngeur ngar ngeur ngar nyir-aq, ircuf saeqnaeq, ircuf saeqnaeq-awq. Daeflar sanqpaq-awr deuq-awr, daeflar sanqpaq lawr. Aqnyir paw haw le. Or, iqnan keuvni maqdaef lar ngaq siq mawr dov taq. Maqsiq-a, maqsiq nyir-a. Aqjeq car-ir maqsiq nga taq. Aqjeq guq maqsiq nga. Jawq, arnyaf maernmr maqdaef lar ngaq laer mawr mir caqgaq le kar-eu dov. Jawq nyir-a jawq. Daefkaq ya ma de. Jawq dawr le ma. Tov-aer nae, awqma lafghof uqle-ar nae aernaeq uqle-aq, tsawrtsawr yuf maqdaef lar nga, aqjawr jawr laer aernaeq-a. Jawqnya mirtsaq yawcur tiqtsanr kharpar-ir. Yaeqmaq saqmaq uqyaer nae uirpuq-aq nuimawr beuf davpar nae, jawqnya cafgov gar ka le-a. Nirpov jawr-aq daeflar taef-awr dawq. Nirpov jawr daeflar taef-awr. Khoernar-aq, jawqnya paw mirtsaq yawmuiq tiqtsanr ka ler nga. Uirpuq aryaev ghawqmyani yaevlar, arsiq siqzaq ghawqmyani siqlar. Tov khawf, tiqsiq maqngeur nar-aq maqhuiqlar. Yaerma sarma noeqganr-awr loqtaq. Or, aqdawr, irpuq huiqlar taq laer-awr. Uirpuq arsiq, irkanr kanrzaq keuvni huiqlar. Irpuq ngar taq laer nga dov. Ngar lar taq laer nga-awr. Aqmawr jawrgar dur nga le haq. Nawmaf teu ngaq irpuq bae tiq ghaq taq lar civ lar le. Irpuq ngar taq laer nga dov. Laqcaer paq nya-awr. Jirbi-aq, mq yaer-anr ganq-eu mawrmir geuf-ir. Arnawq nawr-aq, mqjeq ganq-eu mawrmir geuf-ir. Daqghawq-aq, mirtsaq-eu mawrmir geuf-ir. Jirma nawr-aq, siqyoeq kharyoeq-eu mawrmir geuf-ir. Uirbaw nawr-aq, uirtsuif-eu mawrmir geuf-ir. Daema-anr ganq-eu mawrmir geuf-ir. Jurluv nawr-aq, mir-anr ganq-eu mawrmir geuf-ir. Armyof nae khaqlo lavka-awr, uirpuq tsirni maqtsaev-a. Kawqker yaq dov. Kawqker maqtso. Armyof myof navmawr nawr shir mawflar-eu jeq nga-iq. Ngaq-aer paw taq toeqciv taq toeqciv-aer nar, tiqnan-aq tiqpaw sar tiqpaw bibir bi saq ma nawr-aq. Dawq-aer paw pov-ir ma dov. Aqdawr, aqdawr-ir pawpav ir-awq. Aqnyir-ir pawpav ir ma. Siqsaq arbawr, ngaq irpuq maqmawr-a lor. Gaqsur tov-ir pawqloe gar-ir caf. Aqkar, tsawrnymr tsawq hawyaer yawma bigeuf ma de. Tsuqganq bawr, ngaq irpuq mawr-a lor. Uqshoe hawr ghoer paw povpov irka ghae-aq. Aqkar burzaq aqnmr, tiqkar tsawrgar nymr nymr bigeuf ma. Aqdawr, maqpov mawr-aq. Mawr mawr gar mawr. Geq arbawr, ngaq-aer hu maqbaw-a lor. Guirsur tuq-ir paw luf pur dzaq-ir cav. Aqkar, tsawryoeq-eu aryaer arbawr bigeuf ma de. Puqshuir lafpawr, ngaq-ir puq maqmawr-a lor. Gaeqshuir tuq, irdzaer paw-a huiqgar dzaq-ir cav. Aqkar mirtav maqbi can ni, mir-eu yawqha garma yawqha bawqbawr bi can ma de. Uirpuq aqgeu paw ir-euq maqsiq. Yaerma sarma uirpuq pov-ir. Paeqzaq lawrjar nawqdov saq. Uirpuq tiqgar maqmawr. Baqma lawrbaq tiqgar haw-ir ngae, uirpuq mawr, uirpuq siq, uircuf khoertav buv-ir buvlar laer jav nga. Ardov, irpuq gawr buq lar dov, irpuq yawlaeq ma jawr. Ngar bi baqdov laf-ir ma. Aqkar ngar baqdav-ir. Arka-anr khaer-awr bibaf dov-ir. Arka taeq-ir taeqlar taeq-awr, uirpuq lawrnyawv taeqnyawv nga. Tov-khawf maqbaf davlaf nya. Heugar nae uirpuq lawrnyawv nyawv-eu pyeuflar. Aqkar nawr irpuq aqda bigeuf ma. Khaqpaq, aqpov nar baqdov laf-ir. Khoernar-aq, khaqpaq-anr bibaf-ir. Khaqpaq irdiq tiqpaw diq, tiqpaw daeq laer daeq davlaf nga. Aqpaq-or, aqkar nawq-anr uirshar aqma bigeuf ma le. Hawqjaq, nawr kawqpan ler sher. Yaerma sarma dawqdaq ka. Aqsurghaq uirpuq khoersiq-anr anr-eu tsawryoeq bidov le nya-eu ghaq tiqzir maqmr ni hawq-ir dzaq ma. Hawqjaq-awq, aqkar maqmr khawf law bi jawr ma de. Uqduq 17 tsof-eu aqbur aqli nyiq ghaq le. Aqli-aq, mq laer kur-awr, aqbur-aq, ghanr laer kur nga. Nawr-aq, uqduq ghawqmya tsof khawfni tiqjeq maqnoeq taq nya nga. Tiqsiq mq-anr nav taqpar bi tsof. Aqpoeq mawf-oer ghanrkawv kawv taq. Tsawrhaqzaq aqgeu jeq khawf, ghanrkawv cawcaw-aer daef-ir. Armyav tsuif-eu nanrkhan, tsawrhaqzaq jeqzaq lof-aer ghawqmyani daeflar. Shaqyoeq maqbaw nga. Jaqlaer laer saf ngaeq-aer, baw-ir bawlar laer mq khoertav bawdav. Khoernar-aq, armyav tsuif-eu nanrkhan, tsawrmyav nuiv tiqnuiv tsof-eu khoer nuiv-anr nae, pawqtsuif khoertav nyiq nuiv tsof-ir. Tsawrhaq pawqtsuif nanrkhan paw tsof pyawr-ir-aq, garma zmq-eu tiqpov khawf maqtsaq lar. Khoernar-aq, smrmir or-euq tiqtsuif keuvlar nar-aq, pawqtsuif-anr tsof-eu myavnuiv khoer nyiq nuiv narhawr-anr tsoflar nga. Smrmir or, arbawr khoertav siqpuv arsiq pyavdzaq pyavdzaq-aer jawrgar mirluv luv lar nga. Arbawr nae byarcuf-awr, lafov tiqtsuif uirkhuq deurle-eu aqma zaqnmr jawrduq-anr ga-anr ngaq. Yanrkhof deurle-eu aqma zaqnmr, uirkhaeq duqduq-aer jawr-a jer. Tiqnan nan ga duqciq khawf, laflmr suqlmr maqduq dov nya. Smrmir or caeqma baf-awr, nyiq laf smr laf duq-awr nae duqdanr naeq-aq jer. Yanrkhof deurle-eu aqma zaqnmr tiq maf, smrmir or-anr dawqcir ceuq-eu. Tiqpuq siq smrmir or-anr baf-awr nae, puq lafkhoer baf-anr lef-aq jer. Aqyawfmaf-euq hawq saqbanq-aq, arjir jir uv nae uiq-awr, Dzoeqma pyaq-eu hawq saqbanq-aq, jaevkhaq-eu uv nae geuf-a. Smrmir or tiqpuq siq hawq jaqjir khawf, uqdanq maqhawq. Narkhan dzoeqma pyaq-eu Jaevkhaq-euq khawqbanq beuq haw-awr dzaqjir khawf, maqdzaq daev nya jer. Khoernar-aq, smrmir or yawdaef maqdaef jeq-a. Khoernar-aq, smrmir or nuinoeq shaq hawr, aqcir gurgur-aer ghofdav ler-eu garma shar caw luf-eu. Lawrbaq yawdzer tiq gar nae uqduq turdeuq ni ghae-eu aqbawr bawrmawf tiq ghaq mawrle-aq jer. Aqlir-awq, nawr aqjeq dawqtsaq noeqsaq-aer tsanr le-eu. Aqbawr, uqjeq jaq laer luiq laer tiqpov taef-aer lar nae, heugar ga-anr lef-ir nae uqler garma maqsiq nya cancan shaq-aer bawr-aq. Taqtaeq taqtaeq ler-eu gar aqbawr uqduq sarmar tiqpov lar le-aq. Maqpar mawr-a nga aqbawr, jir jeq nga aqbawr. Taqtaeq siqle-a gar aqbawr dartsuif-eu gar saqciq siq gar tiqpov nyaef dov naeq. Laer geur deur cae aqbawr. Or, huiq-a aqbawr. Or, maqbyan nar myav dov le aqbawr. Arlawr, maqbyan byan caw maqdae dov tmr aqbawr-aq. Or, maqbyan byan caw dov-eu aqbawr. Maqshir bawr, maqbyan byan caw lar-eu nga. Beuqkawv-anr duqpanq le-aq. Nymrcif-aer beuqkawv nar lawrgawv gawv kawq dar-awq ler le. Uqbawr, uqbawr. Khoernar-aq, aqbawr zoq-eu khar shuif pyav panq myavbyanr nae micaer hawr-eu artsav pyeuflar nga. Aqbawr ngaq ghaq duq laer janr taq lawr nga-iq. Smrmir or micaer hawr-eu artsav baf hawr nae lawrgawv gawv caw ghofdav ler-aq jer. Aqma aqda gaq-aer jir nya-euq. Aqda-or! Aqma-or! Aqdawr! Nuima lor! Ngar tiq taef-aer jawr paq-a. Aqjeq sharnoeq maqpar dov nga. Miqyaer jawrgar narhaq ler. Mirluvluv hawr nae boeqboeq luvluv armawr deuq shirkav jir-aq. Aqpoeq Miqyaer nae jeqzaq tiq gmr tiq gmr-aer nyiq cawr cawr khaeq-anr aryoeq pyaeq ka-aq jer. Smrmir-or, nawr cawq maqbaw-a. Naqbawr daeqtsoeq-awr ur of-ir. Garma-anr har puq le-eu nawq-euq miqyaq mae, nawr kur nae of-ir. Smrmir-or, mawrmir lawrkhaeq-anr lekeuv ngae-aq, jeqzaq saqbir bir jir-aq jer. Smrmir-or gharduq laer tiqjeq maqjav. Smrmir-or, naqbawr daeqtsoeq-awr nae gurgur-aer of-ir-aq. Ngar bawr sanqmaq maqbaw-a manr jawr ngae muiq-or. Dzaer nga of laf-eu. Aqcawq maqdov mir-a. Ngaqmiq lar-eu zaqkhav baqmuiq maqdov nya-ir. Yadzaer nga of laf-eu. shawq maqdov mir-a. Ngaqmir lar-eu zaqkhav baqmq maqdov nya-ir. Siqbuv arbawr dawqpaeq-awr, myawqcoeq maqdm ni, uqduq-anr nae aqkuir keuvni, pyurshuir nyoer geuf-awr nae, aqyawf-aq, mq hawr-eu mirnae daeflar laf-euq daefkhaq ma tiq ghaq jawr-a. Ngar myavpanq dovlaeq-anr dov ngae muiq-awq. Ngaqmyav yarsaq panq dovlaeq-anr dov ngae, shaqma gar ir-eu miqma. Ngar seuqmaq maqbaw miqdzaer jawr ngae, ngar ghawqshaq mir-a, aqghawq-aer ghawr-awr. Ngar taq mqdmr taq mirnae nawq nar maqoe shawshaq nya. Surmir-or, nawnyaf nuima taqshaq. Beukaq heu naeq-aer pidi geuf-ir. Surmir-or, buirkaq kaqpymr kanr nae pidi guf hawr, paertanr nae lafshaf bidm maq jer. Smrmir-or, mawrgawv-anr daef-eu zafkhav deuvlaf-awr nae uqcoer janrnaeq. Haqli aqkaq-euq miqshuif dm ghaq dmlmr heugar nae baelar. Nymr keuvni haqli aqkaq zaqmiq zafkhav maqanr nar, uqcoer maqcoer khmq-a laer dawqdaq daqka le nga. Ngar-aq tsawrhaq maqngeur mirnae nawq nae ghawqmyanr janr taf naeq-a. Nuinanr shir khavlar-a. Jeq mr ngar, jeq mr ngar, ngar aqpoeq Miqyaer narhaq ler ma. Nya lawr, gui lawr, arkaq lawr, jav-eu nymr tiq nymr tsov-ir. Gui lawq-aq nawr yuf, nya lawq-aq nawq-euq miqyaq bi yuf, arkaq lawq-aq nawnyaf nyiq dzer yaf-euq awqsaq nymr geuf. Smrmir-or, aqpoeq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, nymrkanr tsovdov taq. Haqniq aqkaq irkanr-euq ghanr heugar nae bae-euq nga jer. Tiqtsuif tiqtsuif-aer nymr keuvni heulof-aer tawqka lef-eu mae. Nya law aqyawf nymrsanr aqma uqduq uqtav paw aqpoeq lawrguir khoergar taq, jeqsawr dzar khoergar taq. Heu narhaq-aq, burzaq aqnur mawrmir lawrhaeq-anr maqbi lar. Dzoeqgar gar pur arlawr paw gar, pir-aq naef hawr shawr tsawrkaq geuf-ir. Dzoeqgar gar pughanr lanrce gar, pirgar gar gakhaeq daqghawq laer dae gar, cifgar gar lawrkhawf caer ma ghaqmaer gar, khavgar gar pudanq pudzer gar, dzoeq pir cif khav bi yaf-ir-awr nae, tsawrhaq garjaq bi haw muiq-ir nga. Or toeqloe lafov ghawqmya tsuif-anr keuvni, tsawrhaq hawr-eu jeqzaq maqpav-ir ngaq siq jer. Tsawrhaq khawf jeqzaq-anr danqdzaq-ir. Tsawr hawr-eu jeqzaq tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer jawr. Miqyaer ca-euq zaqmiq tsaqbae danr laer tiq ghaq jawr ngaq jer. Aqbur-awq, gar ir le bur-awq. Heugar tiq ir laer ma. Tiq tiq caer jir le le-aer aqjeq janr ler le maqsiq zaq heu-aq. Or, aqda-awr ni shawq ngar lawrmawr diqsaef-aer ma, diqsaef-aer ngar maqpar geuf ma da. Or, maeqya diqsaef-a, maeqya diqsaef-a le-or. Aqkar tiqnan jeqzaq-awr tsawr nuikawr javlar nga. Maeqya saef-a de. Maqbi diqsaef-aer zaqmiq tiq ghaq taef arlawr naeq-aer tiqhuiq bimr ir laer dur-iq laf nawr. Ardov, arlawrmawr diqsaef nae ghofdaef-a nya. Nar miqdzaq nae puivkur le ma. Miqdzaq khaeq-aer ni shawq. Tawrjeq mar-aer miqdzaq puiv nga nan ngar yaq jar tseuv-ir gar aqnyir sheuq nae yashar sheuq yaf-ir ma ma-awr. Baerdanr zaqdzar armyav tseuv khawf maqbyan lar nya. Tiqpaw tseuv-anr tiqpaw gardov. Aqnyir-or, nawr heugar yaqkar yamkar tseuv byan ur nyir de. Pawpav tseuv nae nawr haqkar tseuv byan de. Aqcur bar pawpav tiqpov tseuv ya nyir de. Arlawr nga laer dur-euq mrlanq lawr hawr nga. Irkanr caev ghof-anr nae, oeqkanr kanrpyur kanrshuir kanrner tawq-anr nae. Aqma aqda aqyuif aqnyir yawqghaq nar aqkhaer aqda aqbur mawr-awq nar mq yaer yaer mq car car ngae mq dzer mir dzer haw ngar gar jawr nmq ma. Arlawr puiv gar coeq puiv ngaq jer. Aqyawfnyaf tiq ghaq ircuf-anr nae dovlar. Tiq ghaq miqdzaq-anr nae dovlar. Aqdoe le hanq pyeuflar-awr, mq-anr dzoerler ngaq jer. Baerdanr-aq, garma gar-ov-anr duqpanq. Arlawr mawr-aq, garma gartav-anr duqpanq. Daqtav bir daef gaq-eu nyiq tsawr, daefngae tiq ghawq maqya tsov, shirngae tiq gheu anr le mawf. Aqyawf nyiq ghaq-euq lawqbymr mirtsaq, aq'iq shaer nae tiqgar maqdzoer. Jeqzaq deuq tsawrhaq arlawr keuqpuiv luf gar hawmawr nae tsawrhaq dawqpae maqlar peuq. Teugar nae jeqzaq hawr-eu tsawrhaq ghawq-ir ngaq jer. Khoergar nae tsawrhaq khawf jeqzaq-anr dzaq. Miqzaq khawf tsawrhaq-anr dzaqlar. Aqma maqghof lar khoer lar-eu yawmuiq par piqtaeq lar nae jawr bur de. Aqma ghof lar nae maqkur lar-eu kaq lar-eu taqpan de. Yawmuiq paq laer piqtaeq nae aqnyir ghaq sheuq taq nae jawr yaf de. Aqma ngaq-anr ciqnaeq laf. Aqma yawnar lar de. Aqbur aqli-or, aqma ghoflar ma de, lar-eu parlar-eu de. Aqma ma de. Aqbur aqli-or, aqbur aqli aqma ma de. Aqma yar ngae ir mirnae kuqbyawq guqsur sur nya aqbur li-or. Ngaqma nar laf teu dur laf. Ngaqma laf taqhu maqtov-a. Aqma saqpir pir yar-anr mof-ir mir-aer moflof jir nya bur le-or. Jeqzaq tsawrhaq-anr dzaqlar-awr, ircuf irjeuq jeuqlar-aq jeq. Tsawrhaq maqjawr jeq nyani pyeuflar-awr, khaqlo lo byoe-anr tsawrpawr pawrler-aq. Yaernae puqzaq deuq zaqdeuq dawq yawqghaq nar, khargaq lar gaq gar lar jawr deuq yawqghaq nar jawr-aq ir ma de. Yaernae mq taq ma. Khargaq nae nga. Ngar gar jawr ngar ghaq pawr nga. Garlo tser kuir